Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimun ittaqullah. Uzikum wa nafsi awwalan bi taqwallahi wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa athi'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Shadaqallahul azim. Ma'asyiral hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Melalui mimbar ini saya mengingatkan pada diri saya dan mengajak kepada seluruh jamaah Jumat untuk kita selalu berusaha meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah dengan sungguh-sungguh, karena dengan bekal takwa inilah kita akan memperoleh keselamatan dan kebahagiaan yang hakiki di dunia dan di akhirat. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Saat ini kita sudah memasuki bulan Rabiul Awal, di mana di bulan ini adalah bulan yang sangat spesial, karena di dalam bulan ini terlahir baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bulan ini seringkali kita sebut dengan bulan Maulid, yaitu Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tentunya bulan Maulid ini adalah momentum atau satu kesempatan yang luar biasa yang jangan sampai kita sia-siakan untuk kita memperbanyak sholawat kepada Hadratur Rasul, dan juga kita melakukan evaluasi diri kita. Sudah seberapa jauhkah, sudah seberapa banyakkah kita berusaha meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Isra ayat 80, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Yang terjemah maknanya adalah, dan katakanlah wahai Muhammad, ya Tuhanku, masukkanlah aku ke tempat masuk yang benar, dan keluarkanlah aku ke tempat keluar yang benar, dan berikanlah kepadaku dari sisimu kekuasaan yang dapat menolongku. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Di dalam tafsir Ibnu Katsir, atau yang kita kenal dengan Tafsirul Qur'anil Azim, Imam Ibnu Katsir mengutip riwayat dari Imam Ahmad yang diriwayatkan oleh sahabat Rasulullah Abdullah ibnu Abbas, yang beliau menyatakan,
kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi Makkah thumma umira bil hijrah fa anzalallahu wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Yang artinya adalah Ibnu Abbas mengatakan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dulu beliau berada dan tinggal di Makkah. Kemudian diperintah oleh Allah untuk berhijrah ke Madinah, ke Yathrib ketika itu. Maka kemudian Allah menurunkan firman-Nya, yaitu surah Al-Isra ini di ayat yang ke-80. Kalau kita lihat dari sisi makna, maka yang pertama tentunya di sini ketika satu ayat dimulai dengan ungkapan qul, maka ini adalah bimbingan Allah langsung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah diperintah untuk memanjatkan doa Rabbi adkhilni mudkhala sidqin dan seterusnya. Yang kalau kita lihat artinya, ya Allah, ya Tuhanku, masukkan aku ke tempat masuk yang benar. Memang ketika itu konteksnya adalah sebelum Rasulullah berhijrah, sehingga ketika itu tempat yang benar itu adalah Madinah, karena Rasulullah berhijrah dari Makkah menuju ke Madinah. Lalu tentunya Rasulullah berhijrah dari Makkah yang karena memang keadaannya ketika itu orang-orang musyrikin Makkah mengembargo beliau, memusuhi beliau, bahkan hendak membunuh beliau. Maka di sini Allah memerintahkan untuk berhijrah, dan Rasulullah di dalam doa yang diajarkan oleh Allah, wa akhrijni mukhraja sidqin, dan keluarkanlah aku ke tempat keluar yang benar. Dan ditutup dengan waj'alni min ladunka sultanan nasira, dan berikanlah kepadaku dari sisimu kekuasaan yang dapat menolongku. Konteksnya ketika itu adalah ketika Rasulullah berhijrah ke Madinah dan meninggalkan kota kelahiran beliau, yaitu Makkah. Jika ayat ini kita kontekstualisasikan dalam diri kita masing-masing, maka sesungguhnya setiap kita memiliki amanah, baik itu berupa keluarga, baik itu berupa tanggung jawab sosial di masyarakat, baik itu berupa jabatan, walaupun jabatan pemerintah atau jabatan non pemerintah. Maka jika kita ambil pelajaran dari ayat ini, maka ketika kita mengemban amanah itu, maka harus dimulai dengan yang benar, dengan sesuatu yang benar, tidak ada kebohongan, tidak ada dusta, tidak ada kecurangan dan lain sebagainya. Maka itu jika kita kontekstualisasikan, maka jika itu yang terjadi, maka insya Allah kita juga akan melepaskan atau meninggalkan jabatan atau amanah-amanah itu tentunya dengan benar dan menuju ke tempat keluar yang benar. Maka jika ini kita lakukan dengan benar, disinilah insya Allah Allah akan memberikan pertolongan kepada kita. Yang ini kita bisa ambil pelajaran sebagaimana penutup ayat ini, waj'alni min ladunka sultanan nasira, dan berikanlah kepadaku dari sisimu kekuasaan yang dapat menolongku. Seringkali kekuasaan menjerumuskan seseorang, bahkan amanah melalaikan seseorang. Hal ini dikarenakan boleh jadi karena dia tidak dimulai dengan mudkhala sidqin, tidak dimulai dengan cara-cara yang benar, dan sehingga keluar juga dengan cara-cara yang tidak benar. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Maka salah satu yang harus kita teladani dari hadratul Rasul adalah setiap kita melakukan sesuatu yang terkait dengan amanah kita masing-masing, maka mari kita mulai dengan cara-cara yang benar, yang telah sesuai dengan apa yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu membimbing langkah kita sehingga kita berada di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu subhanahu yaqul wa biqawlihi yahtadil muhtadun. Man 'amila shalihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wa ma rabbuka bidhallamin lil 'abid. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayat wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu ta'ala jawadun karimun barrur raufur rahim.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم. الحمد لله رب العالمين الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن على منهجهم سار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز من اتقى. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وقال عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.